yau lu. Tsawra nga ga i, nsen ai myit tawn ga, myit hkum shut lu yaw. Ang lahkawng, sadi gun tsaw nga ga i, hkalen kaba ni hta. Karai Kasang a man e mung, ndai shawa hpawng a man e mung, sari sadang rawng ai, tara shang ai hkungran poi hpe anhte galaw mayu ga ai re. Hkum da shara nga ai kun? N nga sai nga re majaw gaw, ndai ten hta la nnan hte num nnan hpe san na re, ran la na matu myit dik sa ni? Myit dik sai. Num nnan rai nga ai myit dung zung nang nang, malang lap nin hpe Karai Kasang a man, hpung shawa a man, mungga nga ai hte maren, tinang a ningrum ningtau gun a prat tup a matu hkungran la na matu myit dik sa ni? Myit dik sai. Ang lahkawng, sadi gun tsaw nga ga i, hkalen kaba ni hta rai tim. Anhte mu lu nga ai ndai nhtu hkungga gaw, anhte Wunpawng yu sha ni hta dinghku hpe ndai nhtu hte bau maka lai wa ai maka hkungga re. Dai hte maren, du wa na hpyen n hku n hkra ai hpe ndai nhtu hte makawp maga na matu rai nga ai re. Nsen ai myit tawn ga, myit hkum shut lu yaw. Ang lahkawng, sadi gun tsaw nga ga i. Ndai dinghku nnan a ntsa e, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkrung ya mi, Karai Kasang kaw na chyeju nhpaw n-ya hpang la lu ai dinghku rai lu u ga. Tsawra myit sumri, gyit hkang gawn da sai e, lahkawng a myit salum ndai, mai htoi mai n shamu shamawt, lunghkrung hta tsap ai ni, ngai mung yu nnaw ai, tsawra myit nsawm shingni wa, hpaw de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai pri nga ai. Hpaw de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai pri nga ai. Wa ai grau nna gaw, anhte a Adamu hpe shangai shapat ya nga ai, kanu kawa, madu dama ni yawng hkra hpe achyu wa chyeju hpe shakawn ai, achyu wa chyeju dum ai, madu mana dasa ni yawng hkra hpe mung chyeju hpe dum ai rau, grau nna gaw, ya hku ni, ya kana ni, awa, yawng hkra hpe chyeju hpe shakawn ai, chyeju hpe dum ai, dai ni grau na du sa nga ai, tsawra, hkungga ai, hkungran ya ai, sara hte, Reverend Su hpe grai chyeju dum ai hku re, anhte hku na mung, du sa ai shawa yawng hkra hpe, gade hku na law, ndai ngut ai hpang, anhte ni masha hte mung, jaw jaw lu ga ai, kaba ma anhte shanglawm, yawng ga, shanglawm let, yawng sha let hkra, ra sa wa ga, ngu na, chyeju dum ga hpe tsun yu ai gaw. sha n nga, Hkristu up ai dinghku tai u ga. Tsawra myit hte, o myit mang ru, ra htum dan du hkra. Ngwi pyaw ai dinghku ndai lu hkra, tsawra myit gaw ahkyak ai. Tinggyeng myit kau da, shada tsawra, shakrit shanem myit hte Hkristu hta.